আমাদেরকে বাজার কমিটিও এখানে রোকা যাচ্ছে। না, না, না। বাজার কমিটি কেন আমাদের দাঁড়াচ্ছে ভিডিও ক্যামেরা করতে? এটা একটু এই, ভাই, শোনো। দাঁড়াও, আপনার বই কিসের? আমি তো কিছু বলিনি। আমি তোমার সঙ্গে তো বই তো নাই। শোনো, অনলাইন কোনো কিছু করবা না কিন্তু, পরে দিয়ে তুমি সামলাইতে পারতা না। আমার মোবাইলটা কেন ধরে? আমার মোবাইলটা কে অর্ডার দিয়ে দিছে? Bai kisa kok sadi, ko je thangnai o, hal hali o je Tiprasa rok bujakha, torjakha. Norok je boycott khlaikha Tiprasa rok, tabuk bo norok wansa rokno kiriya kho? Ang maya, norok kiriya da wansa rokno? Kirio. Tiprasa rok jeto hal hali tei kaliya hwnwi Panbua o Jamthu bazar bazar kari kha norok saide mankha? Sai mankha. Sai mankha hinkhe tam bai norok tini phailaikha yango bazar o. Da sagadi. Chwng aro je mama ni maya hinkhe ma phaio ta. Ang to oro mane ang mane bazar ba sara bo norok phaiman ble. Bazar ba sara bo norok phaiman. Ang tini oro bazar phaimani hinkhe to ang to oro local ya do. Ang to Khowai ni se, Khowai ni borok se. Hinkhe ang miya sarigo phaio, ang oroni poristiti no ang aswk accurate saimaya. Sei karone tini oro bazar achugo hwnkhe iko ani bihikno twi thangma khe bai himwi thangnai aini rogo busu jotoi tamung tong aborok khe ang accurate saimaya. Bazar ba sara bo to bazar wngo. Monday, Tuesday rogo bo wngo. Hwnkhe apno kare bo adi nogo phaima norok tini bazar bar tang phailaikha. Tini kebono Tiprasa no bui tanai rohorkha hwnkhe haino hai khlai. Oboisoi abo to kono mane jukti songoto kokno, jehetu bazar ni dino no apni ghotna khai tong hakai repeat taisa bazar o phainani kok ya, abo ekdom accurate kokno. Tothapi tabuk kok hwnkhe ang to local ya wngwi aboni poristiti no accurate saimaya, sei karone ang tini bazar o kisa phaikha aswk sibo. Acha, hwnkhe abo to waisa ya, chini oro Halhali bazar o waisa attack khaijaya. Abo bai char panch bar attack khaijakha ageni simi no. Abo 1990, 80s ni simi no attack khaijak tongo Tiprasa rok oro. Hwnkhe abono karwi bo chwng Tiprasa rok khasiya khai sabo khasinai, aboni bai tamo sanai no? Oboisoi aboni bagwi ang bono sanai je, obo hai khe chwng sob somoi no mane deprive, joto jaga no deprive no hinmano, punishment manjago, market o thangbo, office o thangbo, jekono jaga thangbo chwng punishment deprive poristiti ni, chwng aboni jodi chinta khainani hinkhe chwng jotono ek khai chini pahar o bazar bo achukna nango. Somosto dik diye no chwng mane ekotrito wngwi samung no khaina nango, uansukna nango ta. Ani kok khe abono. Bo hamya hato kita karno. Ani para boroni? Ani ko Debisora. Debisora. Ei je oro thangnai o je incident mani, hali o. Aphuru norok to tong? O thangnai roi bani o thana da. Tongo. Tongo hwnkhe mane Tiprasa rok jeta Halhali boycott khaikha. Eke norok saidi mano bo? Iko ta, gota haino ta. Saimano. Hwnkhe saimano hwnkhe, haino hai jodi attack khaikha hwnkhe norok tamo wngnai? Borok khai tao sable phai bai di security rok tongo. Abo to tini waisa ya bro, agi bo attack khaikha, tabuk bai tini aro gotna wngkha. Tabuk bo haino khaikha borok Santi Samproti hinwi sommelon khainai. Omo khe taisa Tiprasa ni hinwi taisa bunai taisa toknai. Norok aboni tong guarantee tong? Aboni to tao sure rimya bena. Hwnkhe kaisa je kari kha je solution kari kha Tiprasa rok ni kaisa Panbo kaisa, Jamthum kaisa bazar bazar khai mannai hinwi sajak Tiprasa rokno. Hwnkhe aborok ni kunu norok khna kha? Khna kha. Hwnkhe norok tangwi thangya oro phai taisa? A bai khe to chwng chal thango, bai chwng kana ma phaikha ta. By chance tumri taisa norok no bukha tankha, bo bukhai ni khibika, tam khlai norok? Abo to kuta tao chwng abono solution naitugwi kari maya. Haibo chwng bohok basiya diding bai tao waisa waisa ma phaio chwng. Acha bai norok oro tam khaina bai phai tini? আজকে কিসের জন্য এখানে আসছে? আপনারা জানেন না হালহালি বয়কট? বাজার বার হয় না এখানে। তিপ্রাসাদেরকে এখানে মারে, কাটিয়ে দিয়েছেন গত 2 সপ্তাহ আগে। বলুন, আজকে যদি আবার আপনারা যদি পিটিয়ে যদি কাটিয়ে দেয় তাহলে গ্যারান্টি কার? Bolun didi, bolun. Norok boroni? Bo kamini norok? Bo kamini? Norok nukha oro Tiprasa rok bahai khlai boycott ni yagulo bo borok tabuk bo chini Tiprasa rok ongbuya kho, bahai khe tong tonglai. Acha, thangnai oro Tiprasa rok bujak phuru, tanjak phuru norok to tong? Oro tong? Tam salangla toi ta bo. Ha? Tongo ta na kwrwi sadi. Tongo. Tongo na? Hwnkhe norok tini buphuru simi tei dukan risoka? Chwng tini simi dukan ribo. Adini norok luphrijakliya da? Luphrijak, chwng to khalka, yang twi phai phuru chwng khalka ta phuru. Kharka na? Hwnkhe tini khe ruphriya da borok? Tini to kunu khaiya ko. Halhali o tabuk bai, abo waisa de ruphrijak na, age o ruphrijak bole? Agi ekbar dukan rok sokjak ka, aphuru to chwng dukano koloi. Hinkhe o dino khai roibar chwng phai phuru hwnkha hwnkhe chwng dukan de oi tongo. Pore hinkhe 11ta, 11:30 baji khana aphuru yang twi phaiya, kono lupherai phaikha hwnkhe chwng aphuru khalka. Nwng kami boro? Chini kami Durai. Hingke tabuk khe norokni tamo guarantee tong je ta oro sure norok oro dukan ni khangkai norokni subida wngnai ba norok no tei buglak toglak tamo guarantee tong? Buda buno to tongno chwng to saimiya. Hingke ta ekhon chwng tini simi dukan ni phaikha ta. Emne Tiprasa rok ta boycott khaiya, ekhane Halhali bazar boycott khailai tabuk Pango kaisa Jantham kaisa bazar swnamkha. Hingke amo hai rogo thangnai norokni sep rok maya da? Chwng to ya ayang o thangwi lina rok hwnkhe cha rok hwnkhe chwng aboni bagwi chwng oro ma phaikha ta. Hingke nong kami amchai rogo norok bazar khulumya da? Chini ayang to tei tam bazar wngna chwng oro mas ma phai hwnkhe ma phaikha ta. Mane Tiprasa rok to chwng to om hai khe daily daily no bujagwi tokjagwi tongwi miya. Abo khe hai si do. Hingke chwng daily daily bujagwi tokjagwi tongwi miya. Ba chwng tini borok jeri haino hai chwngno kok koi nahao Shanti Sompriti hinwi sommelon khlaio taisa. Borokno buo togo, omo hai khlaino Tiprasa rokno thoki thoki oi taisa nahao, taisa buo togoi roho. Hingke chwng abono koibar sak soinai norok khe bono poito chai phailaikha. Bui joto si phai hwnkhe chwng ma phaikha to. Joto phaikhe to, tabuk romdi, normally joto no abono phailaio. Je phainai rok abono tabuk chini bagwi Tiprasa rokni chwng hamkrai khlaina hwnkhe chwng Tiprasa amchai se chwng dukan nano. Abono. Tabuk chwng borokni amchai phai chwng dukan ni khaikhe chini sabni loss wngnai ba, chini no loss wngnai bwle. Hai da? Do hambai. Norok nugwi mankha takhuk rok bukhuk rok, je oro tabuk bo tongwi tongkho, Tiprasa rok bo tabuk oro haino hai dukan no phai phikha. Norok nugwi mankha na yango tongo. Tei omo hai khlaino iye bo omo joto Tiprasa rokni dukan, chuak dukan phalo, chuak baniya khailaio. Yango, yango tongo, omo joto chuak dukan. Halhali bazar boycott khaima yagulo bo dukandar rok se boycott khaiya hwnkhe, bahai khe wngkha wngnai. Aboni bagwino oro chwng tini oro naina phaikha, o area rogo. Norok nai tongdi chwng baksa. Bai, nwng boroni wngkha? Boroni wngkha? Ang Duraini. Duraini. Acha, oro je Halhali Tiprasa rokno bujakmani, aboni yagulo Tiprasa rok tei o hati no kaliya hwnwi, wama borok rokno phailai. Aboni yagulo o je kwbangma Tiprasa rokno phaima nuk tongo, hwnkhe norok aboni twi kun sanai? Oro o borok to phai, wngkha phaiya hin samani no tabuk phaikha hwnka khe tabuk tamo hin sanai ang bo. Nwng bwrwi tongo adino je dino ruphrijago ba? Tongo. Nwng ruphrijakha? Tongo. আমি বাজারে যাবো। আপনি কোন জায়গা থেকে একটু অফ করেন। আচ্ছা, ঠিক আছে।